À l'occasion de la commémoration du 28e assassinat du chantre de la cause amazigh Matoub Lounès, auquel participait sa sœur Malika, entourée de dizaines de jeunes, au moment du recueillement sur sa tombe, une polémique a éclaté autour de la couverture de l'événement par Berbère Télévision. Selon le journaliste Mourad Atmimou, la chaîne aurait volontairement supprimé au montage les slogans scandés par les jeunes présents, notamment Pouvoir assassin et Pas de pardon. À leur place, une chanson de Matoub Lounès aurait été ajoutée en fond sonore, faisant disparaître les cris hostiles au pouvoir entendus lors de la cérémonie. Toujours selon Mourad Atmimou, cette pratique constituerait une forme de réécriture de la réalité et une volonté d'édulcorer un moment de forte charge politique. Il estime que ce choix éditorial s'inscrit dans une évolution plus large de Berbère Télévision. Pour ses détracteurs, la chaîne serait devenue, au fil des années, une ENTV bis en Kabylie, en adoptant une ligne éditoriale jugée de plus en plus conforme aux orientations et aux intérêts du pouvoir algérien. Ces critiques considèrent que cette évolution s'éloigne de la mission historique que beaucoup attribuaient à Berbère Télévision, celle de relayer librement les voix et les revendications de la société kabyle. Je vous laisse écouter notre confrère Mourad. Ad uɣaleɣ ɣer tazwara n wawal, ass n wass-agi, niɣ tiliẓri-agi, aql-i d-hedreɣ uqbel, entre guillemets, Berbère TV. Imi i d-iceggeɛ umeddakel-agi, tura wen-d-sekneɣ aberru-agi, ad ken-ǧǧeɣ ad twalim aberru-agi amezwaru, ad twalim l'extrait, la couverture-agi tamezwarut, ad ken-ǧǧeɣ ad t-id-twalim. Alors, très bien. Lukan tegrem timawt, aberru-agi yettwakkes ṣṣut, yettwakkes ṣṣut, coupin, spak, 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 coupin son n la vidéo-agi. Xaṭer la vidéo-agi tesɛa ṣṣut. U imir-nni, ur yelli ara yecɛel, ur tecɛil ara la sono, ur tecɛil ara, c'est-à-dire, ur yelli ara l'extrait-agi de la chanson Matoub, ur yelli ara yettɛedday-d sur place. Lameɛna d acu i deg llan, deg umkan n ṣṣut-agi Matoub, llan d isuɣan n yilemẓiyen, abeɛda axaṭer iḍelli d yilemẓiyen i nwala deg waṭas, c'est la nouvelle génération, ahat llan kra ur d-cfin ara ula deg tmettant n Lwennas i d-yurzan seg waṭas yid-sen ar usmekti wis 28 ɣef tmenɣit n Lwennas Matoub. Ad ken-d-nesɛeddi, axaṭer nniɣ-d lliɣ dinna, d nekk i ixedmen la couverture i la radio Akal deg usmekti-agi. Ad wen-d-sɛeddi abruy iṣeḥḥan, ad teslem d acu i d isuɣan, d acu i d ṣṣut i yellan di tvidyut-agi, deg-i nniɣ-d, Berbère TV tekkes malheureusement ṣṣut, tekkes ṣṣut n wegdud, tekkes tiɣri, tekkes iḥulfan n wegdud si i d-ssuɣen imakkenni Massa Malika Matoub, akked lsas Lwennas Matoub, ad sersen tamuqint izeǧǧigen, tekkes, censurer agdud-agi, si lemmer ad d-sken diɣen après, soi-disant, ad tt-id-walim. Ad nwali l'extrait, ad nwali tavidyut, d acu i d ṣṣut i llan, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣer-wen. D wagi i d abruy, qqaren-t abruy-agi, ɣer ubruy-nni n Berbère TV, ad tafem d akken Berbère TV iḍelli tsensurer, ayyur, tsensurer le cri du peuple. Ayen yettuɣaḍen, tsensureḍ agdud deg uxxam n Lwennas i d-yurzan i wakken ad yerr tajmilt i Lwennas mgal wid i t-inɣan ass yecban iḍelli. Alors que Lwennas-agi i yellan toujours c'est le porte-voix du peuple, i yellan toujours d win akken i d-innan ayen akken agdud yettḥussu en bas, il a dit haut, ayen akken iceɣben agdud. Iḍelli, malheureusement, Berbère TV tɛawed tenɣa i tikkelt nniḍen Lwennas Meɛtub, tɛawed tenɣa i tikkelt tis snat tiɣri n Lwennas, tɛawed tenɣa iḍelli le message n Lwennas Meɛtub. Franchement, ḥsiɣ ara ndiɣ ttaḍsaɣ, axaṭer akinna, u lukan ad tarumarkim ad tgerrem kan timawt, yeɛni, ula la censure ur ssinen ara censurin akken icbeḥ, yeɛni, akken, axaṭer, en fait, ulac ccbaḥa di la censure, meɛna amek akkagi ad akren akkagi intelligemment. C'est-à-dire, anda akken ilaq ad xedmen la chanson, ad xedmen di le vide-agi, ula dagi, ulac, yettban-d dakken lɛibad ttargiḍen, ur d-xdimen ara rien du tout, ǧǧan-t akken d le vide, muqel-d abruy-agi ar zdat, alors que ar deffir, am akken i Massa Malika Meɛtub, akked la fondation Lwennas Meɛtub sersen tamuqint ijeǧǧigen, nwala-d d ṣṣut n yilmeẓyen i yettargiḍen, i yettsuɣun pouvoir assassin, u sin akkin yella-d usrus n tmuqint-agi ijeǧǧigen s l'hymne national version Lwennas Meɛtub. Encore une autre fois, Berbère TV, elle a censuré ayen, sincèrement, ces derniers temps, txeddem la chaîne-agi, je regrette le jour-nni anda lliɣ, je suis un petit gosse comme ça, ddiɣ armi d aɣerbaz, acḥal deg isem-is akken ad sen-nexdem 5 dinars que je me souviens pour cette chaîne, ass n wass-agi, ass icban ass-agi, le 25 juin 2026, 28 ans après l'assassinat de Lwennas, cette chaîne a enterré une deuxième fois, tué une deuxième fois l'âme de Lwennas Meɛtub d'avoir censuré le peuple, et derrière le peuple, derrière Lwennas, et derrière Lwennas, derrière le peuple, parce que Lwennas yefka idammen-is i wakken kan, tout simplement, ad d-yini ayen akken iqerḥen agdud, ad d-yini ayen akken iswi yettḥulfu agdud, ad d-yini ayen akken iceɣben agdud, ad d-yini, ad d-yenṭeq s widak akken umi yettwakkes wawal di tmurt-nsen. D wagi i d Lwennas, Lwennas iɣli mmaren idammen-is ɣef ugdud, ɣef tmurt, ɣef tlelli, ɣef tugdut, ɣef izerfan n wemdan, ɣef i wakken agdud ad d-yini ayen yettawi deg wul-is. Ass-agi, malheureusement, cette chaîne a censuré le peuple-agi ɣef ay igali Lwennas, a censuré le cri de cette jeunesse, i d-yurzan si rebɛa tɣemmar, mačči kan de la Kabylie, axaṭer wala iḍelli ula di Sṭif rzan-d, ula si Tubiret rzan-d, d tidet, mačči am iseggasen iɛeddan, lameɛna nniɣ-d iḍelli, beɛda c'est la nouvelle génération, u skud ma yella ilmeẓyen-agi ṭṭfen deg umennuɣ n Lwennas, skud ma ttaken-aɣ-d asirem i wakken ad naẓ ar zdat, i wakken ad nessirem d akken tawacult n Nǧawt, tawacult n Mɛemmri, tawacult n Lwennas Meɛtub, n Baca, n widak nniḍen, mazal tbedd, mazal tleḥḥu ar zdat, la famille qui avance, c'est la famille n Taher Ǧawt. Malheureusement, nniɣ-d la chaîne de Berbère TV, iḍelli, une autre fois, tesbeggen-d belli elle est pire que ces chaînes akken i umi neqqar zik-nni, c'est des chaînes des égouts, finalement. La leḥya, la ddin, Allah, deg uzal qayli, قدام Rebbi, قدام ɛbadu. Setḥit, neḥcamet, d agezmaɣ ad awen-d-iniɣ.